Maharajganj swkang thangwi Ambasao tini helicopter hasiti bir tongphuru bo helicopter ni nokhor tongrwkna naimani bo rom narakha. Kwlai se thwikha mungya. Tini pandani twiphang nang belai kha kaham yapharo, Maharajno khulumung yapharo. Sir Bikar Uncle-no to thwiyasak chwng borom rw tini bo rw ang. Chini Sir Ranjit, Takhuk Brishaketu, EM Runal Debbarma, MLA Paul Bangsu, tei joto chini borom gwnang borom gwnang bisong. Chini mo Ambassa constituency ni takhuk tei bukhuk songrokno hambai yapharwi ang homeopathy bithi chama swkno kisisa kok sanai. Allopathy khe belai chana nango, homeopathy khe kolnwi koltham chakhe thik. Osa mwtai. Oro tini bwswk borok phaikha. Ang khe sondoh wngmani je osa mwtai bo komya bwlai. Borok bazar wnglaio, pailaio, Christian ya rok kwbangma borok tonglai. Omo Tripura gwnangwino kotor kaisa ter. Ang norokno osa mwtaini bo hambai tei kha kaham yapharo in advance. O ter bochor bochor no chwng palaio. Kintu takhukrok tini mo holo chini Tiprasarokni bagwi sobche ter kotor bo abo se chwng muitu ma khainai. Chwng jodi thansa tongyai, thansa kaklaiwi chini phainai ekta ter to lai thangkha chini Bidhan Sabha nirbachon. Chwng thansano chini bwkhan moto phunuk manliya. Chwng jodi 20ta seat o, 20ta seat jidi kha dengkai, chini thansani terno chwng phunuk mankhamu. Pai thangya bo abo bai. Phainai 2024 o tei kaisa kotor ter tongkho. A tero phano chwng ma phunuklainai Bubagrani leadership bai khe. Chwng yakarya a terno. Chwng thansa ma tongo. Norok khwnanai se. Bharat Sarkar borok goninani order rwkhai se. Adam sumarini bagwi order rwkha tabuk. Agi deso borok gonijago ST khorok bwswk tong, SC khorok bwswk tong. Tabuk Bharat Sarkar sao ST, SC gonina nangya, bwrwi bwswk tong, chwla bwswk tong, aswk goni de. Omoni ortho tamo? Omoni ortho Bharat Sarkar agami din ST rokno sokomorwi Tiprasani manthai soktheno kabui nang tong kaisa plan tongo. O plan no kasuna hwnkhe chini Greater Tipraland nangnai, chini o Greater Tipraland ni bising bising khe kasuna nangnai. 31% reserve chini bagwi. 100ta chakri o chini 31ta chakri. Ar reservation tongmani porebo chini sikla sikli rok chini bahai khe thwngjagwi tongnai. Bidhan Sabha nirbachon ni age 757 jon aro ST GT teacher twlangjakmani ekjon Tiprasa teacher kwrwi. Kwbangma headmaster, assistant headmaster promotion tlangjagwi tongo. Ekjon Tiprasa assistant headmaster theke headmaster o promotion manya, 31% reservation tongmani pore. Ar jodi Bharat Sarkar agami din chini reservation jodi swkmai rwkhai, chini Tiprasani halok borok thang soknai, bono uansugwi chwng sao, chwng kuno manwi bai compromise khaiglak, but only Greater Tipraland is the solution. Abo tangwi Bubagra sajak. Onek borok chongna, ang kwrwi khe dol cholinai de. Ang phaiya khe oro borok ek wngnai de. Ang bo chini takhuk Brishaketu hai sao. Kebo nangya, ang kwrwi dol choli mano, Brishaketu kwrwi dol choli mano. Bubagra tongkhai nwngo Bubagrani bikolpo tei kebo kwrwi hai. Aboni bagwi no Norok wanana kwrwi, sir rok sajingo. Tamni sakmo executive engineer de ang phone number naharkha. Ami kisa wana khai. Tamni bagwi bo phone number naharkha. Dhomki rok da rwna naikha na. Sir rok saka, oro je lamani samung rok choli ang tongmani. A samungno norok bagwi jai jai khe khlai rwna bagwi sir rok telephone naharo. Abo jang bagwi hamu. Ni manjo. Belai hambai, kwbang kok sanani kwrwi, kok sanai ang mwswng sanai. Agami 14 tarik Tripura rajyo prothom itihas wngwi tongo. Chini dabino somorthon khaiwi Bharatborshoni kuno Chief Minister, sitting Chief Minister, Tiprasa rok bagwi kok sanani bagwi Tripura phaiyakho, but Conrad Sangma is coming. Omo no ma lamjaknai tongo. Sabo Conrad Sangma no tubunai le sabda. Abo ki mwsa de tu na mayu, na siyal na ami, kebo ya. A Conrad Sangma, a leader no naino tini khorang yachakha. Bi bong kha chini Maharaja, Maharaja ni bagwi je Conrad Sangma tini o Tripura o phai. Bini bagwi ang o Ambasani chini khajani takhuk tei bukhuk chongno sanai. Bwswk rang phai phaiya, abo kok ya. Rang kwrwi khe chwng himwi thanai Khumulwngo. Uswkang Asarambari kendro o sao. Rang nangya, bubagra rang nangya. Rang riya hwnkhe chwng ekdin ageno Khumulwngo himnani arombo khainai. Tobo chwng Conrad Sangmano lamjak sogwinai. Abo se thansani phan chwng phunukna nangnai. Ang rang maya, gari reserve khaimaya, thangmaya. Abo thansani choba ya se. Mo choba o kuno rang puisani kok ya, gari gurani kok ya, chwng thang tongnani kok se hai se. Norok chikonsa kok, jara tini greater unity ni kok sao, Greater Tipraland nangya. O takhuk tei bukhuk songno ang sana muchungo. Pukuro bual masa kotorni ganao moka 1000 pan tongdi. A bualni khopsa baino 500 moka se asai. Norok abono bujinai, bubagra bo kobor ya, buala bai jodi moka rwlai tongmano hwnkhe, tini Greater Tipraland samjak lakhamung. Ar chwng joto moka thansa khe thang tongna hwnkhe, Greater Tipraland nangnai chini bagwi. Mono kok. Tei kwbang kok saliya, ani pore sir BK Rangkhol bo 5 minute kok sanani phasingo Maharaj no yaphai khe phunukmani nugo. Ang aswk bujikha, abo 5 minute tong. Aboni pore Maharaj phai bini bwkhani kok sanai takhuk tei bukhuk song. Ang bo tong sir Ranjit simiya, Paul Dangsu simiya, Ambasano rokha khainani bagwi Tipra Motha ebong Tiprasa rok phainai oro chwng hai se, chwngbo klai phainai o Ambasa o. Ang chwng omono yaphardi. Norok jotono paiphlaiya hambai yapharwi. Jotono osa mwtaini kaisa advance hambai yapharwi. Ani kok ang norok mwthakse Tipra Motha ayuk lokthung, chini bubagra ayuk lokthung. Hambai. Belai belai kheno hambai. Chini opposition, leader of opposition, borom gwnang chini Onek sir no bini nangkukmani kok khwnarwmani bagwi. Phaidi hwnwi chwng amni yagulo chwng khwnalainai tinini chief guest, borom gwnang State of President, borom gwnang chini BK sir no kok thaisa thainwi sanani bagwi ang koiyo. Oi, Sekhar da. Oi. Jotono khulumkha, tini Ambassa Block Press ni One Day Seminar ni manjang President, tei block ni joto official, tei tini Tipra Mothani Bubagra, tei tini Maharaj, bobo tini phaimaka, bono kha kaham rwo, tei tini Leader of Opposition, tei Honorable MLA rok, Honorable MDC rok, tei oro Bwrwi Mothani, Tipra Mothani, chini Tipra Mothani je phainai, tai oro joto chini kok khnanai, Maharajni kok khnanai, Greater Tipraland ni bai tei mannai, abo tei rok kok khnanani bagwi phainai, jotono ang kha kaham rio, tai joto oro phai media rok phaikha, jotono ang kha kaham rio, tai onek hakal rok thangwi procession rok khlai phaikha. Chwngbo prai 30-40 bochor swkang hwnkhe abo tei himwi phaijani bo muitu wngjago. Abo nukhok le kaisa himnani muchungo. Hai phano chwng tabuk chini next generation no phaikha, no kaham hwnwi ma khainai. Ang kaisa no kok sanai chini youth rokni bagwi. Youth ni chini next generation no kok. Nokni tongmung chamung kaham wngnai nainai. Tai mainly je drugs tongmani, o drugs ni beparo kaisa example rwani. Acha, ano kaisa kok ma sanai. Honorable MLA Prabhat Dangsuji, please tell me where the smoke goes. Smoke goes down or up?